Bienvenue chez Hard Reset. Voici comment réparer le son ou le haut-parleur qui ne fonctionne plus sur l'INFINIX Note 60. Tout d'abord, allez dans les paramètres, puis trouvez Sons et vibrations. Ici, assurez-vous que rien n'est en mode muet. Aussi, avec ces boutons, ici, vous pouvez modifier le son, le volume. De plus, juste ici, vous avez un bouton. Lorsque vous appuyez longuement dessus, vous mettez votre téléphone en mode silencieux, alors assurez-vous qu'il n'est pas en mode muet. Ensuite, désactivez le Bluetooth pour écarter toute connexion à des haut-parleurs ou écouteurs. Et c'est à peu près tout. Merci d'avoir regardé. N'oubliez pas de laisser un like et à la prochaine.